Kidney se block wngkha pho hinwi rok sao doctor. Jak kabui tongo del dele rang rokni bagwi rang kaya rang. Ijaknai mobile o. Hi guys, phung kaham norok jotono lamsugo ani kwtal vlog o. Hinkhe tabuk hinkhe chwng thaichuk yaphango bwchaui vlog start khaio. Hinkhe thaichuk bwthai khaklai tongo, thaichuk muya jat chini thaichuk. Hinkhe khagwi toni khe se muno, hinkhe obo se bohot lelo munna khe buphango munmani se tabuk se muno. Khagwi ton khe muno abar. O mane buphango hinkhe tabuk o maso se muno, tabuk tamo mas June mas, June mas ni last digi se muno o thaichuk. Hinkhe tini khai nukha ta kumun bwthai. Kumun phano kwrak kwrak se bisingo khe kumun ta aswk kwrak mama phunukgano thaichuk. Iko, ebo kwrak se, kwrak phano iko, bisingo khe kumun se, saka khe kwrak. Hinkhe tabuk khe chwng thaichuk khaklai tongo, iko, omo hai wngkha pok tongkha ta abo khai, 2 din rok hinkhe muno. Bohot kwtwi wngo ekdom. Asta twimani thokmani thokmani miya bui ma chaui thokjak suka ekdom. Hinkhe abo bui khe chana muchungjak sugo o thaichukno. Obo se doi muya ta kuthung bo taibo thokgo. Kisa se tongsio bwthai pai thangkha. Obo khe tabuk chwng tonwi rwnai munna bagwi. Iko obo thaisa munjak, kintu saka o khe kwrak iko kisa kisa norom hai wngo. Obo bisingo hinkhe lop khe munjak se. Phai mama, phaidi. Aste khe phai, juta bo kajak ya. Khai, tai kaisa uyang buphangni khagwi phaikha, oyang bwthai kwrwikha. Oroni khangno nai, obo kuthung. Khagwi tisai tonnai ta, 2 din khe munnai. 2 din ba 3 din. Kwswk kwrwikha ta, kisa bodol khai thaijak. Gai chakha, kuthung rok chajak kha. Tabuk pok tongwi bo chajago daily no. Khaklaio borok khoroknwi. Iko balti o dai tonkha, swkchi mansi o kwrwi kha ta, paima somoi wngkha ta tabuk khai. Iko, thaichuk naidi. Thogo. Ang kwtwi. Ta khe khu. Nai mun. Kumun hingke hai khe kubui thang bukur. Alada. Buphangni khangmani pan na. Bajan thaichuk phile. Bisi gel khe mun khe thokya. Wow, sing, nang ya. Kokoi no, la. Gundi hino kokoi no khe. Chakha bwsajwk. Guys, tabuk hwnkhe thaichuk rok chaui, mai rok chaui kisa achugwi tongkha, rest khaiwi. Birat kolomo satung tungo tini betla. Onek din dhore watwi phaio. Tini satung bisi tungya ta onek din dhore. Hwnkhe tini khe pura sal tungo betla. Hwnkhe pura tamjani hai khe kuchung khe tungse phaio. Norokno phunuk anw satung tinini. Naidi. Ba, pura ongkhor khe no bwsako nangwi thango, sep sep khe. Iko ani bwsai khe uddola ma khai, ri bo chumjaya khai bike kai phaio. Dara song. Bo hwnkhe ani dara songno rang dai rohorna hinwi thang tongo. Dara song de wngkha waisa operation khai phaise hamkha hinwi phas phaikha. Taisa bachwi barijagwi taisa o hospital o no ma thangkha Shillong o. Hwnkhe tabuk khai rang rok wngkha wng tongkha, rang rok kaya daily daily mane rang sa hwnwi yango nogo bo problem rang ni, hwnkhe omo rang buini thani solok sankhe bo maya omo hai rok wng tongkha, hwnkhe o onek problem wnglaijak tabuk. Obo se buphuru jani hamwi phai sok paino saimaya pathor je bohokni pathor hinmani obo tai wngkha bo wngya kho mane. Tai khaksa tong phung hinta, hingkai kidney se block wngkha phung hinwi rok sao doctor. Khe pipe damani rok loriwi pipe rok dai rohorjak ta, hwnkhe suti rwi rohormani se, hwnkhe suti rwi rohorkha, hwnkhe suti rwi rohorkha hinwi ham, mane nogo phaimankha hinwi oro to hakchal jaga nok barani dam salsani dam pho hino, salsa tongna se salsani hisab se pho hino, hwnkhe aboni bagwi tongmaya wngwi phaikha ta borok taisa phaiwi. 3 din tongkha, 3 din tongma pore khe taisa ma thangkha bachwi barijagwi pura suti maya khi maya wng tongkha, hwnkhe tai bwchai maya, bisnani bwchai maya wng tongkha, pura mai mui chai maya, pura lokoloi ahai wng tongkha, hwnkhe twlangwi ma thangkha ta emergency o, chini o nok ganani hospital o twlangma bo wngkha o jaga no twlang thani sao chwng sai maya abo. Kunu phano khaima glak hinwi sao, hwnkhe taisa twlang ma thangkha ta, hwnkhe tabuk hwnkhe onek dara wngkha kosto wngkha wngjak tongo, dukhu wngjak kabui tongo, del deli rang rokni bagwi rang kaya, rang dai rang rohorkha hwnkhe no kaya, rohor phano se kaya, rang bai mamang se hwnkhe baire o to rang bai mamang se mai bo pai chana nango, joto pai chana nango, hwnkhe hospital o bo mai maya o patient ni bagwi simi manpho, hwnkhe borok pai chanani nango, hwnkhe tai bithi rok pai rwna nango, hwnkhe rang rok kulukya wngwi kabui tongo dara. Hwnkhe tabuk Bhagwan se sai mansio tamo wngnai. Hwnkhe norok kisa video no kisa share khai rwdi tei subscribe bo khaiya hwnkhe khai kwlangdi, hwnkhe aswkno kok.